Mba'éichapa, mba'éichapa, mba'éichapa reikekuéra péina, kóina nda'ápe ñañepyrũ jeýma ñane rembiapo ko este día rog̃uahẽva hína. Ka'ay ha toralo, hermano-kuéra, abrazo rompe espalda. Enterovete che rendúvape g̃uarã. Sistema Radio WhatsApp rupive avei Facebook ha YouTube oĩ ojapysakáva ha ñanerecháva ñanerendúva. Aguyje añuã mbarete enterovetévape g̃uarã maymáva pene myangekói Arroyo Emilio Vázquez Congregación Remanente de Israel. Péicha roike'ykuéra jaharei jeýma hese ñane programa hína ha ma'ẽmína ka'ay ha torã jaka'ijukue ojeikũmbykuévo ko ka'arypemi. Péicha jaikũmby avei jaha ko'ã kuaapyrã oĩva hína Ñandejára Jahue ñe'ẽ apytépe, ohai péa apóstol Pablo tavagua Efesio, ha'etéma hína Efesio guakuérape, a Carta del apóstol Pablo a los Efesios ryke'ykuéra jaháma hese hína edición número 134 con ka'ay ha torá. Ah, eso, era jasyryku jaha, eh. Aguyje roe Sergio, aguyje ke nde japohare ko'ã tembiapo jeikuaapa moõ hína moõ peẽpa ojepytaso ha mba'e apohápa hína ko'ã tembiapo porãite heta rejapóva hína nde, ne familia-kuéra ndive pejepytaso avei ko tape porãitépe hína, Sendas Antigua, tape tujaitépe. Ha'etéma hína más 595 985 162 975 jarrecibi hína este mensaje'ikuéra. Ou ñande mensaje de texto, ou ñande audio, ou ñande llamada. Iñimportante pe hína, jasaluda avei péicha-ramo angetete ha'énte og̃uahẽ ñandéti mensajitomi, jasaludamína péva ko ñane reindy Porfiria Kuruguaty peguápe hína oĩ ajapysakápe ñanderehe avei. Ohendu ñane programa ha'e chupe ha enterovetéa ifamiliakuérape, ipehẽnguekuéra, itribu-pe. Shalom. Ah, que vea. Mba'éiko no, péa jarrespondéta ndéve ko este día, péa ko, ko, péa ko pregunta ja ohóma. Péa ña osẽma kuri péa ko edición, péa 130, reporandúva hína cinco ministerio rehegua rehendu va'erã edición número 133 ryke'y. Edición 133 rehendu va'erã. Péa edición 134 kueheguare rehendu va'erã. Oĩetéma upéicha. Upépe oĩmbaitéma la reporandúva hína. Este, péicha lo mitã iko'ẽ a veces ojapi nde pregunta ha justo, justo va jajapo otra edición-pe. Bueno. Eh, más 595 985 162 975. Péva pende ejapo la nde mensaje'i, embou la nde saludo, embou la nde ñeporandu'ikuéra, eh, petición de oración jareko avei, si ñane renóiete oĩ lo mitã ojerure oración ikatu hag̃uáicha jaayuda chupekuéra. Jareko día de ayuno, oración, vigilia, aníke lo mitã pende año peraha pe carga, eh, peipotárõ oración de refuerzo na'ãme aime hína, jaora hag̃ua penendie. Pejaposemírõ peñeporandúva ko tembiapo jejapóva rehegua Carta del apóstol Pablo a los Efesios rehegua, ñaiméma hína 4:12-pe, lo mitã capítulo 4:12 en adelante pejapóva'erã la pene pregunta. Ápe peteĩ ojapo peteĩ pregunta ikatúgui jarresponde chupe, pero upéva kue justamente kuehe ñañe'ẽ cinco ministerios. Así es que ohendúva'erã upéva edición pasado peguaréma. Ha jahechami Peru Casemiro pende sedakami pene ofrenda, péa ha'énte avei línea personal hína péva oporandu jeýma lo mitã. Línea personal ndaha'éi tío, personal. Eh, número la inúmero nde maña ha'ete tío, pero upéva che ajapo kuri pe este acambia, acambia aike otro línea pe iseñal porãve che péa py eh, odepende la lugar moõpa ñaĩ ñande ñaikotevẽ al menos la péicha ñamba'apótamo la ministerio-pe. A veces ñaikotevẽ todo el tiempo pe señal porã hína. Para ñecambia va'ekue porque umíva umi tiempo-pe la nog̃uahẽ porãi va'ekue la señal. Ojecortapa a veces ndaikatúi ñaministra. Ndaikuaáingo ko'ág̃a, estamos hablando de unos tiempos atrás allá, pero ko'ág̃a ñaime línea personal-pe. Ha'etéma hína. Eh, Claro, lo mitã he'ípy la si ikatu ojejapo giro'ípe ave, ndaipóri problema, billetera personal-pente ejapo va'erã. Péva ko número, más 595 985 162 975 ere chupe billetera personal-pe g̃uarã péva te'i giro kóva ko número-pe ha ñaoĩma hína. Ah, al toque. Ale, péva la umi oporandúvape la si, péva, péva ha'e la número para contactarse ave. Directoite oĩ Emilio Vázquez-ndi, ha'etéma hína. Oĩma, ya saludamos yo congregación Betel, Pastor Sergio de ya agradecemos chupe avei. Oĩetéma upéicharamo, oĩ ñanerendúva he'i Carmen del Paraná-pe ñande aguyje chupekuéra avei. Ha pojopy mbarete porã ñame'ẽma ñande abrazo rompe espalda, sí, japoipa yvytu pepóregui. Tohopaite chupekuéra abrazo rompe espalda'i enterovete ave. Oyentes de Coronel Bogado, upéichante avei, saludo ahí ñame'ẽma ñande ñañepyrũpe. Patekóta cada rato jajapóta la rompe espalda ñane ñamopẽmbáta. A mi Encarnación, oyente de Encarnación he'i. Ha mi poco oĩ ñande angirũkuéra ojapysaka hína encarnacenokuéra avei ra'e. Maimína, Ciudad del Este he'i, ápe oĩma. Enterovete aveguéicha pojopy mbarete añuã ha na'áme ñambiapaya jey chupekuéra péa. Oiméne po oipota hína rompe espalda ha'etéma. Peipicha tu pende lomo oĩetéma ja'e ja ha péicha hína la oipota jasaluda la ivállepe na jasaludáta hína. Oĩetéma mba'éiko péa hína 4, 4:12, ñasẽ zona jetu'úgui che ra'a. De bárbaro, la repercusión orekóva katu ndogustapái algunope cinco ministerio. Chéko na, chéko nanegái la cinco ministerio. Yo no negué los cinco ministerios. Bueno, una cosa es explicar los cinco ministerios que ya hice ayer. Y otra cosa defendéta ápe la he'íva la ndaaceptái la los cinco. Che nda'éi naiméi hague en contra de los cinco ministerios de Efesios 4:11. En ningún momento dije que yo estaba en contra de esos ministerios. O sea, anína lo mitã jaheka che lado la por lo menos gua'u que sea ahí mbaitéta oĩ en contra la del evangelio hína. Por otro lado, lento esa la pe heta veces ma che ra'ã upéicha higuícha. Che ha'étei cosa osẽma he'i no, ndéngo había sido anticristo, ndéngo había sido antimesías, ndéngo nahániri. No, yo no dije que estaba, yo estaba en contra de los falsos, falsos maestros, falsos apóstoles, falsos profetas, falso pastor, falso evangelista. Chéngo upéva la ha'éva mba'éichapa japilla va'erã. Pero che naiméi en contra de ese ministerio. Che naanulái upéva ministerio kuri. En ningún momento yo dije que ese estaba anulado. No. Pehendu che amigo, y no voy a volver más a hacer esto. Para eso se para, ma'ãta ñahendúna al día la predicación ha upéi este ñahendu porã. Fácil ko la jajapíntema la di di mba'émo péva ja'éta chupe ndaha'éi pregunta ahí sino medio ndépio entonces reime en contra, usted está en contra de los cinco ministerios de Efesios 4:11, en contra de lo que instituyó Yahshua. No, no. Y escuche bien los audios, pehendu porã che amigo la oĩ, oĩ castellano oĩ guaraníme, ndaikuaái maitépa nde la ehendúvakuéra. Pero ni che nda'éikuri che anulapaha upéva, ni que Yahshua anuló todo. Yo sí ame'ẽkuri la parámetro mba'épa eñatende arã la mba'érepa eñatende arã la ikatu hag̃uáicha este Epilla la nde rapichápe la ha'épa añete profeta, ha'épa añete maestro de la palabra de Yahweh, maestro de la Torá, ha'épa evangelista, o opredika porãpa pe obra de Yahshua HaMashiach, opredika porãpa la Besorá, la promesa ouakue ocumpli Yahshua, opa ko la evangelio hína. Ha'épa umi ojapopa porã tepa umíchango ja'ékuri oimérõ apóstol, oimérõ profeta, tepa osẽ hína la osẽ hína la parámetro. Ame'ẽ unos cuantos versículos bíblicos mba'épa la parámetro kuri. Ha nunca nosẽi arã la noĩri en contra de los mandamientos, porque la, en el nuevo pacto oĩ ñande establecido la mandamiento, upéva che la ha'e y punto. Yo no, no, namoĩri téra ahí ha ha'e fulano de tal falso, fulano de tal falso, o tal ministerio bajo la nada. Tampoco no hice. La pe peikuaáta cada uno ha'e kuri. La pe oñembo'ýva pene renonderãpe ha pe analiza. Ha'e oĩngo. Che ko'áko iquisquilloso'i oĩ, ndaha'éi oiko la pe che jaránte ajapo porque este nde rekóirõ fuente segura nde nde reko porãirõ bien establecido. Che ko areko porã bien establecido upévante ha'e ahí. Ha ha oĩ repercusión hína. Péango kua ko grabación oñehenduve hína ánga, Oĩtante oĩpy la oiméne noĩta de acuerdo, oĩtante oĩ péicha ojapíva ñande pregunta, tipo de he'i nde enegápa hína o mba'e, no? Ñahendu porãvo la predicación ndapetopamo'ãi che anega. Siempre oĩ ha'e, che nanegái al Padre, oexisti la Padre, nanegái al Hijo, aha'arõiti la isegunda venida, arovia la ha'égua kopredika, arovia oexistiha la Espíritu Santo, pero che siempre ha'e, ndaroviái la Trinidad umi oroviaháicha la mayoría de las religiones la oiko chuguikuéra tres personas. No, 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 trinitario. No, distinto ha péva tu al final oñe'unimba jey oiko chugui uno, no. Aexplicapáma umívagui. Bueno. Eh, 4.12, ya jaha hese 4.12, 4.12. He'i ápe, heno ha ñeñemongetángo, Efesios 4.11 pengo apóstol Pablo he'i kuri la ha'e oinstitui, oinstitui. Ha upéva pe palabra ko lo mitã oporandu kuri upéva, upéva jaexplica ra'e. Ndavolveséi che la, upévango he'ise omoĩ al servicio, oservi hag̃ua. Omoĩ en acción unos cuantos servicios con dones, talentos, cualidades, virtudes que viene de parte del apoyado por el Rúa, por el Espíritu Santo. La instituí. Ah, bueno, ha ave 4.11 pengo ojapo upéva aja. Ha 4.12 pe he'i ñande ma'erãva. Ha siempre jasegi va'erã la versículo kuéra. Ha 4.12 pe he'i, a fin de perfeccionar a los santos para la obra del ministerio, para la edificación del cuerpo de Cristo, he'i Reina Valera. Operfecciona hag̃ua he'i. Ahí iñimportante jaikuaa, ocapacita hag̃ua. Peanotáke umíva. Mba'épa okorresponde hína a la upe algunos he'i che areko tal ministerio, yo tengo el ministerio quíntuple, he'i, he'i oĩ onde algo. Ha pero Serapio hína oedifica, ocapacita, oguia a la madurez del entendimiento de la fe al pueblo de Yahweh tepa opredika otra cosa. Péagui la tema. Amaña ave Latinoamericana-pe hína 4, 4.12 iko mba'e che he'i. Así preparará a los suyos para la obra del ministerio en vista a la construcción del cuerpo de Cristo. He'i. Sí, todo es preparación, capacitación, preparación, madurez. Pepilláma hína ma'erã para ka'e upéva pe cinco ministerio oĩ. Nda'éi hína péva la oñeenrikese hag̃ua la orekóva pe ministerio, sino oservi hag̃ua ha ikatu hag̃uáicha okapasita, ojeva oraha a la madurez espiritual la hermanokuérape, oikuaaka chupekuéra la verdad, oexplika porã chupekuéra la bendita Torah, la bendita palabra de Yahweh, oexplika porã chupekuéra mba'éicha okumplí'arã la mandamiento, ohekombo'e mba'e mandamiento-pa okumplí'arã, mba'eichagua mandamiento-pa ojapo ma'arã, mba'épa okorresponde chupe ha mávapa no. Umíva ha'ekuéra la itrabajo kuri. Sí, todo en base a la ley, en base a la Torah. Instrucciones, mandamientos, consejo de Yahweh, ordenanza, péva la Torah. Entonces, entonces ha'ekuéra pyka, bueno, péva nde kuñaháicha, péva okorresponde nde, nde kuimba'eháicha, péva okorresponde nde, péva ko mandamiento nde ejapoa, nde hermano, nde hermana, peẽ en comunión, péva ikatu jajapo, en grupo ikatu péicha jajapo. O sea, ellos enseñaban los mandamientos y hablaban a la vez del Mashiach Yahshua. Mba'épa ha'e ou ojapo, ma'erãpa ou, mba'épa oñekumpli pype, bueno, pero nunca oheja'ỹre la mandamiento. Entonces, upearã la ko'ã ministerio de servicio, la ifin, o, o ikatu hag̃uáicha he'i o, omopu'ã, omongakuaa pe jerovia ha pe ñepyrũ mbarete jerovia porãme la santokuérape. Mávata ko'ã santokuéra hína. Ndaha'éi cualquiera rei hína. Ojerovia va'ekue Yahshua HaMashiach-re, oñeñapymi va'ekue hérape, ojapo va'ekue bautismo hérape, oguarda la mandamiento-kuéra ha oestudia la mandamiento-kuéra, oaprende la mandamiento-kuéra. Apocalipsis 14, 12-pe yo he'i voi, Está la paciencia de los santos, los que guardan los mandamientos de Dios y la fe en Yahshua HaMashiach. Así es que péa hína la tema. Amaña hína ave Nueva Versión Internacional el amigo. 12. A fin de capacitar al pueblo de Dios para la obra del servicio, para edificar el cuerpo de Cristo. Capacitar y edificar, capacitar, edificar al pueblo, al pueblo, a la congregación. Umía memete he'i. Ave ñaĩmbaite de acuerdo completo la, por fin, por fin ndaipóri joavy. Ndaipóri joavy. Ha'ekuéra ohekombo'e meme hag̃ua umi imarangatúvape, oservi hag̃ua ótrope ha omombarete hag̃ua Cristo rete. Bueno, guaraníme. Capacitación. Oĩ, sí. Jaikatúma jajapo peteĩ análisis ha ja'e, bueno, oñemopu'ã líderes. Ha ko'ã cinco ministerio reko avei ocapacita raẽ la líderes-kuerarãpe. Ikatu hag̃uáicha umi líderes-kuéra cada uno icomunidad-pe, hógape, ifamilia-pe o la oñerreunihápe, ha'ekuéra oreko oĩ bien instruido en la, en los mandamientos, en la Torah. Realmente la mba'épa Yahshua ojapo, mba'épa ombo'e, mba'épa la ifunción, mba'épa la imisión, umi entero mba'e oñembo'e chupekuéra ha'ekuéra ombo'e jey. Upévare ningo he'i ikatu hag̃ua a los santos he'i. Entonces, cinco ministerios son santos luego, capacitados, edificados, educados. Bueno, y todo empezó con Yahshua, con sus discípulos. Ha upéi umía ocapacita jey ohóvo allá las santos-kuéra. Ha cada comunidad, cada congregación, cada valle ja'e chupe, por lo menos oĩta katuete la unos cuantos líderes de cada congregación, o sea, cada grupo, cada familia, ha umíape ojecapacita oho, ha umía ocapacita jey oho, oho hese. Péva la trabajo específico hína he'íva upépe. Amañáta hína ave versión Vin Israelita Nazarena. A fin de capacitar, ven, capacitar la toma, tema hína. A los consagrados para la obra del ministerio, para la obra del ministerio, pareja EPM. Ya topa dos grupos. Están los que fueron capacitados para la obra y están los que estaban dentro de la obra siendo capacitados por esto. Otra vez llega. Siempre oí las líderes. Y los líderes estaban capacitados, capacitados, enseñados, instruidos, entrenados. Pono ojapo hikuái vyrorei, pono ombo'e otra cosa, pono odeviapa la nda'ietéina ko'ag̃aguáicha. Jagarrátantema la Biblia y bueno, japurahéi purahéi, ya, ya, ya abrí a ver dónde, dónde nos da, pum, oabri la Biblia ha cualquier lado rei ha ojapi hese peteĩ guyry vara ha ñaoĩma. Eso no es, no está capacitado. Estar capacitado quiere decir estar entendido. Mba'épa realmente la nde objetivo, moõpa iñepyrũva epredika hína, mba'épa la epredika, epredikápa siempre hína la verdad, epredikápa hína la doctrina verdadera, epredikápa hína los mandamientos, la ley, mba'eichaitépa jakumpli arã, moõ guiépa jakumpli arã, mávapa okorresponde ñande tepa embo'e en contra, epredikápa hína, embo'épa hína nde rapichakuérape la nuevo pacto-pe ikatuha jaguarda la ley, jakumpli la ley, Porque oĩ escrito ñane corazón-pe según Jeremías 31, 31, 33, tepa epredika en contra. Si está todo haciendo en contra, quiere decir que no hay capacitación. Porque oĩ la capacitación, adiestramiento he'ise péa. Entrenamiento. Ejapo hag̃ua la lo bueno ha oĩ la entrenamiento ejapo hag̃ua la icontra. Péagui hína. Entonces, todo oraha capacitación-pe. Ah, entonces kóa ko institución ojejapo, oñemoĩ, ya, ya, Yahshua ojapo por orden del Padre ko'ã ikatu hag̃uáicha oĩ pe capacitación, oreko pe fin. Ikatu hag̃uáicha ojeexplica la oñeentendeka porã la Yahshua función, ojeexplica porã avei la mandamiento-kuéra, mba'eichaitépa arã, moõguiépa, mávapa okorresponde, mba'éichapa jajapo arã. Umíako la ha'ekuéra la itrabajo va'ekue, mavéngo norrenunciapái ko'ã, mavéngo noúi akue oñe'ẽ solamente de Yahshua ha este omboykepa la ley, la mandamiento-kuéra. Ha porque alguno puede oimo'ãgui, no, péva la evangelio ko la nuevo pacto ngo ou ñeñe'ẽ ñande solo de Yahshua, la isacrificio omano ñanderehe ñandesalva hag̃ua ha ñaoĩma hína. No, ha las carta-kuéra iko mba'e he'i, apóstol Pablo umía iko mba'e he'i. Yahshua iko mba'e ombo'e raka'e. Eñatendemína mba'épa ombo'e ha'e, eleemína punto por punto, versículo por versículo la evangelio-kuéra la ha'e oñeanota haguépe guive la ha'e he'iakue ha'e analizami. Ha upépe eñeme'ẽta en cuenta. Que sí, la buena nueva tiene, está incluido Y el cumplimiento profético de la muerte y resurrección de Yahshua y para el perdón de nuestro pecado, pero también allí está explícito, oĩ he'i upépe, oye, oĩ registrado que Yahshua ñanembo'e hague la ley, mba'éichapa jaguata'arã, mba'éichapa jacumpli'arã, mba'éichapa jajapo'arã, ha'e oĩ ojapo, ha ha'e oĩ he'i che ndajúi anula. Así es que mba'e hemby ñande. Capacitación a los consagrados a los santos. La pregunta que acá hacía es, ¿en qué se le instruía? ¿En qué específicamente se le instruía? Ha pe ko'ág̃a ha'epáma peẽme ahávo. Umi ami pehendu va'ekue angete ha'e. ¿Quiénes son los consagrados? Máva la santo ave. Apocalipsis 14, 12 ve, oĩ ñandéve peteĩ los que guardan con paciencia los mandamientos de Yahweh Elohim, nuestro creador, y, la, y tienen la fe en Yahshua HaMashiach. Ko'ã son considerados santos. Ahora, si ustedes me dicen, y los que no quieren saber nada de los mandamientos y solo creen en Yahshua, bueno, saquen sus conclusiones. Estos son todos los creyentes enterovete ojerovia kue Yahshua HaMashiach, ha oguarda la ley, ocumplía los requisitos del nuevo pacto de Jeremías 31, 31 al 33, ko'ã la santo. Hasta hoy día. La oviola upéva, nde eanalisa, será que un santo está capacitado para obedecer o para violar o para anular la ley? ¿Mm? Entonces, pépe ya no está mal la conclusión. Porque cualquier cosa sea es lo mitad, nde ere tal cosa, nde ere tal cosa, fula. O falta nde mango pe oye che ha'eha alguien en alguna cosa. No, pero no es conclusión. Saquen sus conclusiones. A ver, y claro, y te comparamina la Apocalipsis, Paco y sencillo. Apocalipsis 14, 12, comparami Mateo 5, 17 al 19, ha compara Jeremías 31, 31 al 33, ha analizar la de vida de pasando. Si estás cumpliendo los mandamientos de Elohim Yahweh con paciencia, teniendo en tu corazón la ley que él mismo puso como para su pueblo, para estar en el nuevo pacto, tepa nderekói upéva hína. Nderekói upe instrucción de Yahweh ne korasõme. Pa la Torá he'ise, péa he'ise la ley, la mandamiento-kuéra. Ah, instrucción de Yahweh. Ha la nderekói una instrucción de Yahweh ne korasõme. Che aporandu nde, santo piko nde? Péichante aporandu, ndepánte ko nde ejapóta pe pregunta. Ejapo nde jupe ha eporandu ótrope. Eh, ha la ndopracticavéi, apengo he'i para mí que el, el, el santo o la santa es aquella persona que no, eh, no peca o de, ha dejado su pecado. No peca o ha dejado su pecado. Bueno, ha dejado su pecado, pues sí, porque la Biblia he'i ahí, porque si pecaren, abogado tenemos para con el Padre, sapy'a rei japeka g̃uarã. Entonces, oĩ porã péva, sí. Pero ikatu ñamoĩ chupe en vez de que no pecan, ikatu ñamoĩ chupe los santos serían, tanto varón como mujer, que ya no practican el pecado como antes, todos los días, toda la hora. Ocambiáma pe iforma de ser. Ha upéva sí, pero mba'e a la pecado. Mba'e a la pecado ndéve g̃uarã angirũ? ¿Mm? ¿Qué es el pecado? Entonces, violación de la ley, violación de la ley. Primera de Juan 3:4. Péa la pecado. Entonces, la santo a la santa, oĩ porã la eréva, pero che ambojoapýta nde chupe, péa ja mba'apóta junto ápe. Este, la santos a la santa, kostedia ára hína ha'e upe ndoviolavéima la ley de Yahweh todos los días, sino que oviolarõ uno de los mandamientos, uno de la ley, oñearrepenti ha upéi oñeha'ã okumpli. Péa si, según Apocalipsis 14, 12. Ha ñatendéramo aja mi otro versículo ame'ẽ akuére. Péa la santo, exactamente. Pépe si. Porque che, porque nde ere che santo y santa serían los que no pecan o dejaron de pecar. Entonces lo mitã he'i, bueno, péango entonces enterovea ñande. No, pero ¿qué es pecar? No, pecar es violar la ley, primera de Juan 3:4. Quiere decir que la ley, esa ñasẽ jeýnte oĩngo upévape. Esa vaina, ñasẽ jeýnte oĩ upéva. Entonces la capacitación, mamína mba'eichahápepa oĩ la predicación. Mamína, entonces la capacitación, upearã jajecapacita, pono jatransgredi todos los días la ley. Sino jaguata hag̃ua en santidad, jaikuaa'arã mávapa la mandamiento ñande jajapóva, mba'épa jakumpli'arã, mba'éichapa jakumpli'arã. Upévango la capacitación, upévango la ñande jaikuaarã. Algunos ndoikuaái upéva. Ni siquiera saben cómo empiezan los 10 mandamientos bíblicos. Mboýpiko a veces aporandu ha eh, a he'i opurahéita ndéma voi. O si no, japi nde ha he'i nde ndaha'éi upéicha. Amarás al Señor tu Dios con todo tu máiko ndoikuaái he'i ha emañami Éxodo 20, eh, emañami Éxodo 20 capítulo eh, 20 versículo 3 en adelante pa oĩ upévape al 17 oĩpa upévape mandamiento oheka ha ndotopái. Ojavy. Eh, entonces, upéva la ñane problema. Decimos ser santo, pero anulamos la ley, no queremos saber nada de los mandamientos, ha upéva la nesantifica hína, el cumplimiento de los mandamientos, teniendo la fe en Yahshua HaMashiach, obviamente, sí, upéva jaikuaa tuja. Eh, así es que, a ver ya hesakãvemiéma. Jahechami mba'épa ikatu jakomenta. Eh, jaha omekatuve ápe o cuando más capacitación, cuando hetave oĩ la capacitación, más perfección en cuanto al conocimiento de la Torah. Eh, cuanto más eh, capacitación, más perfección en cuanto al conocimiento de la Torah. Pentendéva hína? Cuando más lo mitã, más nembo'e lo mitã, más ohechaka ndéve la mandamiento, más ohechaka ndéve la, la ley, más oexplica ndéve mba'éichapa rejapo va'erã, mávapa okorresponde nde eh, paraguayoháicha, mávapa okorresponde nde péva nde ejapo va'erã, péva nde ejapói va'erã, pues upearã oĩ ápy la capacitado ma, upearã py oĩ la maestro de la ley ahí, ikatu hag̃uáicha este ohechakáma nde rejapo hag̃ua o maitéapa rejapo va'erã ha mávapa nokorrespondevéima, porque algunos he'íta oimo'ãta hína, bueno, tajapo mba'e ndapo hetaiteíngo oĩ, ápengo he'i che lo mitã 613 mandamiento oĩ he'i, no, nde nekumplipamo'ãi 613 mandamiento, nada que ver. Upéva ndaipóri igual la peteĩ solo persona-pe g̃uarã los 613 okumpli va'erã, upéva japu. Péro upearã ehekárã información, pues mávapa ejapo va'erã, mba'éichapa ejapo va'erã, mávapa okorresponde ndéve. Péro la mavave ndoestudiáva la ne congregación-pe, mba'éicha oikóta ndehegui la santo. Porque nde ndeikuaái la okorrespondéva ndéve por derecho y obligación reimétavo la nuevo pacto-pe ereko va'erã umi mandamiento ne korasõme, Jeremías 31, 31 al 33. Así es que eñepyrũma va'erã eheka. Oĩma posibilidad ryke'y la eñembo'e hag̃ua, endecapacita hag̃ua, eikuaaséma guive. Che mismo ikatu aexplica nde eporandu ehenói, hetáma oĩ otro congregación, oĩma heta pastores ontendéva ko'ã ha oñepyrũma ojadiestra, ojecapacita ha ombo'éma la icongregación-pe. O si no, py, un lado-nte ñandepýta como santo la Yahshua-rente jajerovia ha ñanega la mandamiento-kuéra. Hendylénte upéva. Porque la nuevo pacto-pe ko Ñandejára con los dos, teniendo fe en Yahshua HaMashiach y teniendo los mandamientos y la ley que Yahweh puso en nuestro corazón. Los dos jarekova'erã. Ha iclaroitei. Ndikatúi jaborra Apocalipsis 14:12. Ndikatúi jaborra. Ndikatúi jaborra Mateo 5:17, Mateo 5:18 ha Mateo 5:19 ndikatúi jaborra. Jetu'útapa, ndikatúi jaborra Jeremías 31, 31, 33 ha jajapo otra forma ñande jei hag̃ua la nuevo pacto. Así es que pearã memete la capacitación. Katu hag̃uáicha jareko enterovéva upévape jerovia ha jaguata upévape, upévape tapére. El mismo tapére jaguata hag̃ua ha ñañembo'ypa hag̃ua el mismo ita ári, la misma base de instrucción jarekopa hag̃ua enterovetéa. Porque upévare oĩ la división, upéva areteíma ñañemongeta ko capítulo 4, un solo cuerpo he'i, un solo espíritu, un solo bautismo. Upéicha he'i hína ha lo mitãngo isarambipa. De aquí para allá cada uno ha'e oikuaaháicha nema. Algunos oñemomaestro, oñembopastor nema ha péicha jajapóta ha oviolapa la ley, ojavypa, ojapo ley pyahu, nambréna, yryry guarara. Ha ndaha'éi upéicha. No, oĩ la instrucción, oĩ la reglamento. Ha upéva ñande jajeguiárã. Jaja'éta la ñande santoháicha ñaimeha la nuevo pacto-pe, primero ñamaña Jeremías 31, 31, 33, mba'épa he'i ñande upépe, mba'éichapa ñaime va'erã, jarekóva'erãpa la mandamiento ñane korasõpe o no, o ñamombóma va'erã. Ha he'írõ ereko va'erãha, porque che voi ascribí ne korasõpe ha nde che pueblo-ta he'írõ nde jave, bueno, mba'épi entonces nde ko'ág̃a aikóta ere che santo pero sin mandamiento. Na, na, ne, na, no, no, mba'eichagua santo péa. Péa la tema. Ha upéi, ha upearãngo oñemoĩ la cuando más nde ejecapacita, cuando más nde eikuaa ko'ã mandamiento, leyes, cuando más neentende la ordenanza de Yahweh, la voluntad de Yahweh, más reñeperfecciona en la fe ha en santidad. Eréta che nahániriha. Entero roiko hína upéva. Entonces upéva omboyvatevéta nde la nde nivel de santidad. Ejupíta otro nivel-pe. Eascendéta eho, ejepurificavéta eho, porque la palabra ngo la oporopurifica. Ha upéi nde sobre la palabra nde eñearrepenti, sobre la palabra nde etoma decisiones, conforme a la palabra, conforme a la promesa. Upépe ou la santificación hína. Péicha la santo hína. Que algunos ahecha orreclama che aipuru haguére remera, otro orreclama che aipuru haguére pantalón vaquero, porque upéva ndaha'éi de santo he'i. Pero sin embargo ha'e orrechasa la los diez mandamientos, orrechasa la, la ley activa en estos tiempos, orrechasa la nuevo pacto-pe oĩva hína la ereko'arã la ley ne korasõpe, pues ha'e he'i santoveha, porque ha'e oipuru pantalón de vestir ha camisa de vestir. O porque la icongregación-pe la kuñakuéra oñemonde isaipukupa ha oñeñakãpytĩmba. Pero ha'ekuéra orrechasa la ley ha la mandamiento naicomplétoi. Chéko nda'éi aníke peipuru upéva. Che nunca ndaikéi a problema aóre. Pero jarekóna la mandamiento ha la ley ñane korasõme he'iháicha Jeremías 31, 31, 33. O si no pejapo porãnema peteĩ peteĩ secta ha cada uno pejapo la pende leirã ha jahecha uha hora Yahshua HaMashiach pe rreináva. Porque upévape malento moõingo jaha chupe hína. Sí, cualquier cosa lo mitã oheka hína cherehe kua. Eh. Ha oĩ otro tĩ ivaivéntema la he'i aja lo perdone ha ya la eh, che rendyvami haguérentema upépe ya che condenáma hikuái. Ha he'i he'i'ỹarã. Umícha ndajejapói aryke'y. Mba'eichagua congregación piko peẽ, mba'eichagua pentecostales piko peẽ la umícha peje che pejeka che, o sea pemog̃uahẽ che ko'ã noticia, ko'ã Naha'arõivo che kuri aha'arõ pregunta bíblica naha'arõi ko'ãichagua cosa osena aja. Bueno. Apalangete ha'e akuégui, ha ko'ã he'i santoha hína ha mba'épa osẽ ijuruguikuéra aja. Nde prójimo-re la umícha ere hína la eh, che rendyvami chalaimi haguére la umícha eréngo naiporãi. Ña falta de respeto a mi humanidad, ha chéko añeconsidera siervo de Yahweh ahí. O sea, peẽ peñembohory cherehe porque peimo'ã che anticristo por lo, por lo que estoy enseñando allá. Pero bueno, eh, upéva ya, Yahweh oikuaáta mba'épa ojapo pendehegui. Máiko ahí amo último pehendu la che enseñanza la pejeburláta allá. Bueno, ha pe ipéa, eh, arresponde añeha'ã atopa mi pregunta ahávo hína katu hag̃uáicha isentido ñande ko versículo 12, porque alguno andeántema de largo. Mm. Ko'ã capacitadores, claro, capacitadores, eh, entonces, claro, una vez que nde reikuaa ko'ã mba'e, reaprende ko'ã mba'e, ha ko che aaprendeháicha aikuaaháicha, entonces che ko'ág̃a ti capacitador, uno de los cinco ministerios pio nde ereko he'i che ave, ha chéko pastor. Mm. Mba'e che nanulái oĩ kuri péva eh, pero che akumpli, akumpli, añeha'ã akumpli ha ambo'e la ley, los diez mandamientos ha las leyes vigentes. Upéva la diferencia de los demás hína. Eh, ah, soy pastor, yo me considero pastor y, y un aprendiz de la Torah, de, los, de la instrucción de los mandamientos de Yahweh. Aprendí de la escritura. Bueno, a la che congregación miro lo, lo poco que estamos aquí ve, ambo'e péva ha enterovéva og̃uahẽ ave hína ko programa. Bueno, jahechami eh, mba'éiko oiméne imo'ã ha'éta chupe ja mba'e eh, pastor, no, roe, roe. Eh. Pero que cumple y se esfuerza por cumplir los mandamientos y enseña los mandamientos. Péva che añeidentifica péicha. Ha soy capacitador, claro. Capacitador. Bueno, ha pe la ijakáso hína ko'ág̃a. Eh, pe capacitación ojapóva ha la capacitadores la ja'orárõ opu'ã hag̃ua. Ko'ág̃a hína la en estos tiempos ryke'ykuéra la eh, obrero de la viña, eh, de la senda antigua. Péva la ñeikotevẽ hína. Mm. Oĩ va'ekue, claro que sí. Si había, había maestro de la ley en la congregación primitiva, sí, pa ja'éma kuri. Creo que dos, tres veces ma loĩta oporandu upéva hína. Había, Zenas era uno, ha'éma peẽme kuri, pángo kuri ja'e Tito 3:13 piko ra'e, jaexplicapáma upévagui. Mm. Ah, oĩ falso maestro ahí de la ley ahí, claro. Había. Primera de Pedro 2, 1-pe iclaroitei ahí. Hechos 13, 1-pe jatopa ahí oĩ maestro de la ley, maestro de la Torah, en el Nuevo Testamento. Claro, todo esto era maestro de la Torah, no era maestro de cualquier otra cosa. Nde leénte arã Tito 3:13-pe ha upépe he'i Zenas he'iha pa peteĩ intérprete, osea peteĩ ointerpreta, ombo'éa, ohesape'a la héntepe, ontendeka la héntepe la léi de Yahweh. Y ese estaba entre los discípulos. Y bueno, y había más. Hechos 13:1-pe pe maestro he'íva upépe hína, upéva ha'énte he'i. Hechos 15:35, Hechos 18:11, umíva oĩmbaite referencia de los maestros que enseñaban la ombo'e va'ekue hikuái la bendita Torah, nombo'éi otra cosa. Mm. Ahí está. Bueno, upévare pyha'e kuri, oĩ pregunta che ndakatumo'ãi ko'ág̃a a mbohasa peẽme porque ya upéva che añe'ẽmbáma kuri pe audio anterior-pe. Si está vigente pa lo ha pe oĩpa vigente guiti la ma, cuáles de los cinco ministerios están vigentes allá. Ha chépa maitéa la che ministerio. Ha pues por lo menos pues che ha'e ha'érõ no ko'ã ministerio opotipa oñanulapáma entonces he'íta che ha mba'ére nde ere ndejehe pastor he'íta che hína. Apilla che péa. Ñatĩpa kóva pire hína. Por lo menos upéva. No, y ehendu edición 133 ehendúva upépe eikuaáta. Nde enohẽta la ne conclusión mávapa la máva, oexistípa o ndoexistíriva. Pero che pastor. Ha che ha'érõ pyno esa, esa, esos ministerios fueron anulados, ya no existe ha'érõ. ¿Y cómo vos decís que sos pastor? He'íta che. Ha upépe che. No. Pehendumína edición 133. Este ya es edición 134, el último de la semana. Oñetéma ryke'y jajotopáta vokoieténtema hasta lunes niño ka'ay ha tora. Shalom, shalom, bro, ya, chao.